bæði á Bifröst og Varmalandi. Það búið að vera svo gaman að hérna að sérst leita þessu starfa stokkunum. Ég var með byrjaði með TTT starf sem stóð Bifröst í haust og það var bara strax mjög vinsælt. Og eftirspurnin var svo mikil að það var óskað sérstaklega eftir því að koma líka á fundum sérst fyrir sveitabörnin í Varmalandsskóla. Þannig að núna ég með sem sagt tvo fundi í viku, annars vegar í mínu prestakalli, annars vegar sem stoppi yfir öst á miðvikudögum og á Varmaland og þriðjudögum. Og að því þetta viðtalnur tekið á þriðjudegi þá geti ég nú getið þess að til þess að ég geti komið hingað sko á fund á biskupsstofu í dag, þá ég svo heppin að maður minn, séra Jón Ásgeir, hann hljóp semst í skarðið á Varmaland í dag. Vegna þess að börnum var svo spennt að fá að vita allt um ferðalagið sem við erum að fara í næsta föstu dag, 1. maí. Þá erum við að fara, semst börnin úr Stafholts prestakalli og börn á Snæfisnesi og norðan úr landi og meira þess að held í allir leið vestan af fjörðum í Vatnaskó. Og það séra Sigurður Grétar á Hvammstanga sem að hérna leiðir svona TTT vormót í Vatnaskógi. Og ég held að verða á annað 100 börn í Vatnaskógi sem sagt aðra helgi. Og ég að fara með hátt í 30 börn þóka. Glæsilega. Úr Stafholtsprestakalli. Er þáttakan góð í starfinu? Mjög. Og ég get bara, hérna, þú getur reiknað, það eru sem sagt milli 20 og 30 börn sem að mæta hjá mér á fundi á tveim stöðum og það eru svona 34 börn í þessum árgangi. Þannig að mætingin er svona 80% af fjölda barnanna sem eru á þessum aldri. Í prestakalli. Hefur þú sett þér markmið varandi þessi 20% sem eru eftir? Sko, þetta er svolítið snúið og eitt af því sem hérna, veldur því að þetta 20% er ekki þarna er náttúrulega að þetta hérna, að hluta til rekst á við náttúrulega við erum að glíma við sama vanda og náttúrulega annars þar. Að auðvitað er ekki að gera öllum til hæfi svo þetta starf rekst á við hérna, annars konar tómstundastarf eins og íþróttir og fótboltaæfingar og sund og tónlist og eitthvað svona. En hérna, svo er það náttúrulega líka börn sem eru úr búa það langt í burtu að þau eiga þessi ekki kosta að vera með vegna þess að til dæmis starfið á Varmalandi fer fram eftir skóla og börnin búa ekki þar þannig að það þarf að vera möguleiki á að sækja þau í hérna, eftir skóla á þessa fundi. Þannig að ég hef reynda að vera í samstarfi við skólan að finna skásta tíman fyrir sem flest börn til þess að hérna, foreldrar þeirra gætu þá nýtt í raun og veru ferðina. Þá farðu kannski í körfuboltaæfingu og svo á TTT-fundi mín eða koma til mín á TTT-fund og fara svo eitthvað íþróttastarf eftir fundi. Þannig að það vera að reyna svona að finna tíma sem að Na, þannig að foreldrar þeirra sláðu tvær flugur í einu höggju og þau geta bæði tekið þátt í íþróttastarfi og síðan í kirkjuljóðstarfi. Og krakkarnir eru mjög spenntir? Fyrir... Þau eru svo spennt að þau geta bara ekki beðið. Þau teljum niður dagana. Þannig að ég vona að ferðin í Vatnaskógu verði ánægjuleg.